I danas ćemo igrati Skywars na Serpcraftu. Tako da, hajde počnemo, ljudi moji. Malo se zgličalo sad, ali sad će da krene odmah. Jebano na strani, dobro, sad će da krene, evo. Dakle, ljudi, Skywars igramo. Eto, ponovo snimamo Minecraft i sad će ponovo da krene YouTube kanal. Znači, danas je subota i danas ćemo da izbacimo klip. Tako da, eto ljudi, nećemo ovaj klip izbacimo nego sam. Tako da, eto. Ne znam kada ću izbaciti, vidjet ćemo, ali danas sigurno. Ja, ljudi, od kada nisam igrao Minecraft, znači se mi sve nekako čudno kada prvi put igram. Nazad. O, lag. Nazad. I sad je najžešća fora što nemamo mača. Oh my god, koliko se nisam navikao da snima. Kakav je to osjećaj? Fuck, ubije me sigurno, ljudi. Zato što... Fuck, sigurno me ubije, znači 200%. Da se vratim. Ljudi, evo nas nazad. Znači, sad ćemo da nastavimo sa Skywarsom. Sada nam se učitamo šankovi, evo ih. I idemo, vidim. Sky Room. Room tour. Da, ljudi, dakle, room tour će uskoro čim da vidimo na ikom odmah ide room tour. I eto ga. King Killer i King Master. Ja sam onaj XX, Mateja Bro XX. Baš. Dok ne snimam na lagani, ali ovako snimam. Baš mi je onako. Super. 20 FPS u manje. Jebote. Čekajte, fakat. Ko to beše jezik? Zaboravim koji to jezik. Onda neki... Shit! Zapao ko... Ne, čekaj, ovo je krenuo. Jao, radim krenuo. Ljudi, sad mi najviše nervira, ali najviše mi nervira ovaj. Gledaj, sad sam bez Ender Pearla ostao. Pič. Samo moramo ovako da idemo. Evo, znači sad priznajem mi baš lako onako. Dobro je. O, jebiš. A ljudi, još jednu da odigramo i idemo. Da završimo epizod, nećete mi vidjeti šefa. Skywars. Evo da idemo. Evo ga, Robin!
Ovo je moja omiljena mapa, zašto je omiljena? Vidjet ćete sami dok je budemo igrali. Kao prvo, ne laga mi baš na ovoj mapi, ono kad ne snimam imam oko 60 FPS, tako nešto. Mislim da ima 3 časa na se sad. Baš, nisam nikada igrao. Yes. Često da ima. Ja mi snazi vidim nešto mi se bug desio, ali eto, evo mi snazi, meni se pokupno. Info što ljudi mi ne stalo se. Ovo sad. I ovo mi gledam. Sad mi ovo. Idemo lepo sve. Sad da stavimo kako treba. Ovdje je golden apple. Ovdje apple. I ovdje ovako. Ovdje ovako. Ovdje ovako. I ovdje ovako. I sad, gdje da idemo, da idemo. O. Bitches! Bolji armor od mene odro sam ga pozvaču. To... Motherfuck yes, bitches. Ne zabavat. Ne. Oh my god, mogu za server, ali bit će treći možda. Stvarno čast je. Okej, kancer pojdemo na golden ovako. Se nabumbamo. Ne znam da idemo ljudi, to strano sad. Stanite, sad se plašim, zato što kad sam igrao, dok nisam snimao, što ću vam kažem tačno, evo sad pre tačno 20 minuta, kad sam igrao, bukvalno ima neki bug, nešto kao idem i samo stanem je odavde i teleportuje se negdje. To mi se bug dešava, znači nekoliko minuta se dešava. Ajde! Še. Ajde, bože je dao. Stanite, nemam biti centar, ajmo da nećemo čanko na 8. Do 9 pa ću vratiti. Evo to. Evo 3. Ok, da se vidi. Aj, pomozi bože, sad idemo goldenku. Znači ja protiv ovog Lazara, ljudi. Ajde, daj bože da ga oderemo za kraj epizode. Ako nije cheater, naravno. Vraćamo. Šta je se ljudi? Ne. Ne, shit. Idemo. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share i komentar.
A sljedećeg videa mi se vidimo, a do tada vi subscribe-ujte na kanal, lajkujte ovaj video, onda šerujte klip i komentarišite ga. I pišite mi dole ime vašeg Skype-a, zato što će biti jedan event da snimate sa mnom, odnosno budete u mom klipu, pozdrav, a ako hoćete snimati, snimamo i tako. Tako da ljudi, eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali i do sljedećeg videa, pozdrav!